Santi, 15 July 2024, Phrong ni Murli, Om Shanti, BapDada Madhuban, Shiv Baba ni graothai khe khnalai. Baba duhani muluk Kaliyug ha phaihi Ravan ni jail ni phrang free khlaiphaidu, nadi jabani khrip criminal impure atma se. Khrip muluk ni subung buthu jamsi criminal impure jabani dara jang Ravan ni jail ha dong. Olei ning subung thiba ni yaohon ha garbh jail bumani sao ha dongdu. Baba phaihi magin jail Ravan ode garbh jail ni phrang liberate khlaidu. Baba jing khe liberate khlaidu, adha kalp, half cycle, Satyug ode Treta ha saosibo Ravan ni jail odehe garbh jail ha phaima nangya. Duha jing ansarao practice khlaihi dehi abhimani soul conscious jama nangdu. Elei Lakshmi Narayan lei janang thikhala jing khe devta thijaonang. Adha kalp, Dwapar odehe Kaliyug magin cycle ha character hamyadu odehe duhani somoi ha characterless jalangladu. Duha tamopradhan hamsi pure, impure character se, deity odehe devilish character la sain ode hor lei ni differences se, khaisabo miliya. Baba sibringdu duha practice khlaihi jarni character khe deity slamma. Olei thikhala devilish character ni phrang liberate jalanglanang. Eraha double jail se, Satyug ha court giri, impure atma bo giri, Ravan ni jail bo giri. Khrip five vices, kam, krodh, lobh, moh, ohongkar ni wadu ha khajaohi dong. Limitless dukh dongdu. Sainsi bai sainsi dukhu bangdao phalangdu. Duha Baba phaihi dong jing khrip khe Ravan ni jail ni phrang liberate khlaimane. Half cycle, Dwapar odehe Kaliyug ni body conscious ni baothai khe haiger ba khaisa somoi nangdu, hamsining efforts khlaima nangdu. Baba thidu kho ebo graothai de thiba gibi se. 5000 years sgang ha jing ansarao khe Ravan ni jail ni phrang liberate khlaimane phaiba, olei ning duha phaiphindu liberate khlaimani. Duha ni somoi Ravan ni raji ha khrip ni characters hamyakha, borbad jahi dong. Khrip ni characters khe change khlaimane masi Ram Shiv Baba se khlaiphuma. Duha khnanang BapDada ni giji graothai ni graobono giji ansarao ne. देह अभिमान आसुरी कैरेक्टर है, उसे बदल दैवी कैरेक्टर्स धारण करो तो रावण की जेल से छूट जाएंगे। Body conscious jar khe basao baonang thikhala devilish character se, elei baoma khe change khlaihi deities ni characters khe khakhunang, Ravan ni jail ni phrang liberated free japhunang. Dinini BapDada ni questions ha, हर एक आत्मा अपने पाप कर्मों की सजा कैसे भोगती है, उससे बचने का साधन क्या है? हर एक आत्मा अपने पाप कर्मों की सजा कैसे भोगती है, उससे बचने का साधन क्या है? Khrip atma jarni pap karam ni saja khe bedehe maidu, saja ni phrang gophuma ni nadi methods dong? Answer, हर एक अपने पापों की सजा एक तो गर्भ जेल में भोगते हैं, दूसरा रावण की जेल में अनेक प्रकार के दुख उठाते हैं। Khrip bo jarni pap ni saja khe garbh jail mani saoha dongba ha saja maidu. Gibin saja khe maidu Ravan ni jail ha gibin gibin dukhu ha glaidu. बाबा आया है तुम बच्चों को इन जेलों से छुड़ाने। Baba phaiba jing ansarao khe ebo jail buthu niphrang liberate khlaimane. इनसे बचने के लिए civilized बनो। Ebo magin jail niphrang bophuma thikhade civilized atma bada buphlung khrip khe baophuma. Dinini baoma ha khakhu binyaba essence. Point number 1, कभी भी सुनी सुनाई बातों पर विश्वास करके अपनी स्थिति खराब नहीं करनी है। Bakhaliba haklai graothai khe khnanang lonbainang thikhala jarni baomani stage khe hamya khlaiyama. अंदर में सफाई रखनी है, baoma bising ha ragaoma khe dengma. झूठी बातें सुनकर अंदर में जलना नहीं है, ईश्वरीय मत ले लेनी है। Mosol lathoba graothai khe khnahi kha bising ha wailei dungma nangya. Ishwariya Madai ni direction khe lahama. Point number 2, देही अभिमानी बनने का पूरा पुरुषार्थ करना है। Soul conscious jama ne full efforts khe dengma. किसी की भी निंदा नहीं करनी है। किसी की भी निंदा नहीं करनी है। Saosi khebo bodnam khlaiyama. फायदा, नुकसान और इज्जत को ध्यान में रखते हुए क्रिमिनल आय को खत्म करना है। फायदा, नुकसान और इज्जत को ध्यान में रखते हुए क्रिमिनल आय को खत्म करना है। Criminal eye, impure khe completely jamrihi attention khe dengma, benefit, loss, odehe ijjat. बाप जो सुनाते हैं, उसे एक कान से सुनकर दूसरे से निकालना नहीं है। Baba nadi graothai khe khnarikha, masi khamao gede khnahi gibin khamao gede haikhlaiyama, khnaya laijayama, hamsisi khnarihi khnama, hamsisi kharihi khnama. Dinini murli ni phrang BapDada ni khasaoma. त्रिकालदर्शी की सीट पर सेट हो हर कर्म करने वाले शक्तिशाली आत्मा भव। त्रिकालदर्शी की सीट पर सेट हो हर कर्म करने वाले शक्तिशाली आत्मा भव। Trikaldarshi, past, present, future ni time ni seat ni set khe bujihi hamsisi bisar khlaihi khusi dangnang, olei yarao ni shaktisali atma se. जो बच्चे त्रिकालदर्शी की सीट पर सेट होकर हर समय हर कर्म करते हैं, वो जानते हैं कि बातें तो अनेक आनी है, होनी है, चाहे स्वयं द्वारा, चाहे औरों द्वारा। जो बच्चे त्रिकालदर्शी की सीट पर सेट होकर हर समय हर कर्म करते हैं, वो जानते हैं कि बातें तो अनेक आनी है, होनी है, चाहे स्वयं द्वारा, चाहे औरों द्वारा। Sere ansarao, khrip somoi ni seat, past, present, future ni seat ha donghi bujihi khrip karam khe perform khlainang, odehe variety situation phaima se, jahining dongma se situation phainang, jarni gede ni phrang, mlai ni phrang bo situation arise janang. Maya, five vices, odehe nature, five elements gede ni phrang bo gibin gibin situation phaihining dongma se. Asaba situation phailakha bo jarni stage powerful janang thikhala khrip baijini situation phailakha bo jarni basao ha effect japhunang niya. सिर्फ हर कर्म करने के पहले उसके आदि, मध्यम, अंत तीनों काल चेक करके, समझ करके फिर कुछ भी करो तो शक्तिशाली बन परिस्थितियों को पार कर लेंगे। सिर्फ हर कर्म करने के पहले उसके आदि, मध्यम, अंत तीनों काल चेक करके, समझ करके फिर कुछ भी करो तो शक्तिशाली बन परिस्थितियों को पार कर लेंगे। Asaba khusi dangbani sagang ha check khlaima, bujima khe dengma, matham somoi khe baohi, starting, middle, odehe end khe thikhala bo somoi khe hamsisi khlaihi bujinang, odehe jarbo powerful japhuhi situation phaiyaba khebo degaori phuhi sgang hibo thangphunang. Dinini slogan, सर्वशक्ति व ज्ञान संपन्न बनना ही संगमयुग की प्रलाप है। सर्वशक्ति व ज्ञान संपन्न बनना ही संगमयुग की प्रलाप है। Sangam Yug ni reward maiyaba khrip shokti odehe gyan jang gablahi dongma. Ebo bubli ha Baba nadi property ansarao ne riphaikha, bojom khlaima gablai rihi dengma. Dinini murli ni phrang baoma ha khakhuhi dengma. Jar khe masi shoktisali atma baophuma, Shiv Baba ni basa se baoma. Jarni atma bisili powerful jana, asaba situation khrip gede phaikhabo victory japhunang. situation de phaima ning, permanent musi bo jadi bo dongdaoya, phailama odehe thanglama se. Jarni baoma khe sining powerful jahi dengma. Om Shanti.